Kalaallit Nunaanni avatangiisit pillugit suliniaqatigiiffittut Oceans North Kalaallit Nunaat PAME-ip suliniutaanut Plastic in a Bottle tapersersuinissaa peqataanissaalu pissusissamisoorluinnarpoq. Puuliat Kalaallit Nunaata Canadallu akornata imartaani sarfaassaallutik ingerlaarnerat malinnaaffigigutsigu ilisariikkagut ersarilluinnartumik tigussaasumillu takutinneqarput. Killeqarfiit akimorlugit imaatigut atassuteqartugut. Eqqaasillutalusooq imaani eqqakkat allat kisimik ajornartorsiutiginngikkaat. Ataatsimoorluta qaangerniagassarigigut ataatsimoorlutalu taamaallaat aaqqiissuteqarfigisinnaagipput. Suliniummi ersarissarneqarpoq ataatsimoorluta imartatsinnik piujuartitsisumik aqutsinissatta pingaaruteqassusaa. PAME tapersersorlugu taamannak suliaqarnerput matumuuna nalunaarutigaarput.